tikaonato chithunzi cha mbale chimene chikusera pasikeni pathopo. Mbale amene wavala jezi yamaniyu amene ali mu shopuyo ameneyoto wabwerera lokumbakumba agayetu atasonkhanisa china chonse petulo matayala kuti ndithudi amutenthe moto kumankibe m'bomato la Mangochi. Enabe kumansafunsa kuti anapalamula mlandu wanji kuti mpaka nano zikafike pamenepo kuti mpaka anthu afune kumbusa moto. Ayi ndithu makosana nkhani zake zosamveseseka kwenikweni m'baletu ameneyo. Of course ma details ake sanabwere kutengeranso ndi apolisi paja kumeneko amayankhulira polisi ya Mankibe a Kondwani James akuti sanatole ma details makamaka kupanga record statement officially ndekutino kamaliza ndekuti zafotokoza bwinobwino kuti ma details ake ndi ndani. Kumano incident imene yapangidwa record chakumadzulo komwe kuno ku Mankibeko akutino chimene chinachitika nchona kuti mbale ameneyi anafika pa shop ya agent pa trading pomwepo pa Mankibe. Atafika pamenepo ndekuti anapanga request kuti agent ameneyo atumize ndalama ya romane yokwana 287,000 malawi kwacha ku nambala ina yake. Ndeti maziwa kale kuti mmene zimakhalira agent potendwa business sanavoteke ndekuti adawa anapereka nambala ndekuti agent wavunga ndalama ndithude 287,000 malawi kwacha ndalama ndithude yapita. Kumufunsa nambalayo kuti dzina yalemba wakuti adamene watondera anavomereza bwinobwino kuti ndi momwemo ndithu amaliza ndekuti agent akufuna ndalama yake. Kwafunsa adolowa ndekuti nanangoti kakasi kusowatu chochita pamenepo kungokhala chete. Atampanikiza mafunso bwinobwino kuti afotokoze kuti ndalama zakhala bwanji iye akwenera kuti apereke kashi pamenepo chifukwa awatumiza value adawatu kukanika kuchita china chonse kungokhala chete. Zimene zinapangisa zonena kuti agent ayitane anzake pamenepo kutino azamuthandize kumpana mafunso mkulu ameneyi. Ndi atafunsidwa mafunso awiri atatu zikuonekabe kuti amakanika kuti afotokoze bwinobwino kuti ndalama zimenezo watumiza kwa ndani zomwe zinapangisa zoti magaeno ayambe kumuponda pamenepo ndi anamuponda usati masewera. Kosi poti polisi sinali patali anthu ena ake anazathamanga kupanga tepe ya polisi kutero kunsika uku kulitu incident yakutakuti zimene zinapangisa zoti polisi inathamangira kumeneko kampangano rescue. Kumano nthawi imeneyo nati magayi ndekuno akutolera ziwiri zitatu matayala ena ndetu kapetulo yoncho kuti amutenthe moto mbaletu ameneyi zosakhala bwino. Ndi mafunso kumakhalapo kuti ndalama zimenezozo iye amatumizira ndani. Tizinena kuti anakonza plani ndithu kuti akatumiza ndalama zimenezo alibe kashi ndi cholinga choti abe pena ena ake ndithuti anamunamiza mkulu ameneyi kuti katumize ndalama motere zimakosana. Mafunso amene akubwera posatira kuti timadziwa bwino mmene zimakhalira kuti kuli asizinantole ena ake kotino ena mwa iwo ambiri ndoti ali mprison, ena ali kumaulako, ena ali ku Chile prison, ena ali ku Zomba maximum amene amakhala kuchita mchitidwe umenewo amakhala ndi access ndithu ya manambala ndi mafoni ndi zina zotero. Ndi amakhala paja akuimbira anthu osiyanasiyana ndi amayesesa ndithu kupanga trick madziwa asizinantole amene aja mbiriso nkhani zake zimakhala zoti ndi zimene analowera kuchita pose kumeneko. Ndi ukhala zoti suwazindikira bwinobwino atambwali amenewa amakunamiza bwinobwino kuza kaya ndetu wina mphoto kachani ayi kunalira for draw ina yake ndetu namba yano yachitika mwayi yachita mphumi choncho kuli mphaso yoti muzatenge kumano mphaso imeneyo kuti mutenge mukena mutumize ndalama. Inaso zimatha kutheka kumeneyi kumanena kuti abale ano ku dziko la South Africa atumiza katundu yoti ili pa boda chani pafunika ndalama zoti tombolere katunduyo ndalamazo motere mutumize zimachitika zimenezo. Feyo takhala tikuzionapo tikulandira ndithudi mafoni ambiriso titha kuchita umboni kuti atambwali amenewo amakhala akuchita zinthu ngati zimenezo. Ndi munthu ngati susamala bwinobwino zimapeza zoti wakatumiza ndalama komano iweyonso kashiyo ulibe. Chitidwetu umenewo wakhala kuchitika kwa nthawi yayitali anthu ambiri alizidwa kwambiri, ena nakathira muchitoposi, ena mwina abale awo kumathamanga kapanga rescue komano ena makhala ndithu atakunthidwa kumene zinthu zimenezo zakhala zikuchitika. Ndiso takhala tikuona kuti kwakhala kuli mass campaign kuchokeratu kuma service provider kandi kuti ngati ATM kandi kuti Airtel Money kungoti nthawi zambiri asizinantole amene amakonda kugwisa ntchito Airtel Money ndi imene amatha kuigwisa ntchito kwambiri. So timaona ndithu kuti ma service providers amene wakhala kupereka kutenga kuchenjeza anthu kuti azisamala ndi asizinantole ngati amenewa amapeza kuti munthu akuyika m'mavuto ngati sikusamala bwinobwino. Zokhazo ena mabwera ndi KYC zinthu zambiri zimene amakhala kupanga trick munthu ukabonda umapeza zoti akubera ndalama, ena kumapanga request pin kumene okhala zoti sikusamala umapeza zoti munthu akuliza china chonse ngati unali ndi ndalama ku banki pena amakuliza ndithu ndalama yonse. So anthu tiwangofuna tizikhala vigilant pa asizinantole ngati amenewa.
makamaka ndi matriki amene amakhala kubwera mazatibondesa fatu pamene papa amene zakhaliramo kaya kuti apolisiwo samulembe statement amene ufufuza china chonse amene chinakhalira komano mwachidziwikire ndikuti ananamizidwa ndi asizinantola amene wawa chifukwa anakhala zonoti ali ndi intention yoti akabe ndalama napogwisa ntchito nyimizi ngati imene bwezi akuziwa bwinobwino makwensekwesezi ake naonapo ena ake kumankibe komweko mbuyomu asizinantole ena ake anapitano pomwepa pamajenti pomwepo ano amenewo anapitano inform of ngati asing'anga amenewo ndithu inali plani yokaba usati ngati awawo yokatumiza ndalama iwo onana zamubondesa agent panepo anayendetho mzimayi wina wake wachisikana choncho churubi pa 11 February chaka chimene cha 2026 pameneno incident imeneyo inachitika ndito magayi amene anampeza agent imba nyimbo pamenepo kuti amatha kuchulukisa ndalama ndi zina zotero sinotu after ndito amuyimbayimba pamenepo anapeza zoti msungwana ameneyo kamayi ameneyo anatoyerekatu ndalama kapasa magayizi ameneyo ndalama zokwana 717,750 waja ndikuti anapasa magayizi amene osing'anga ameneyo kashi kuti amenye masenga amuchulukisire ndalama ndi chimene chinachitika nchonoti magayi amenewo anali ndi kagalimoto kawo choncho anapitatu mgalimoto katengano chombo china chake choti anangoyikamo zima newspaper plus zimakaroni zina zake atazipanga sili bwinobwino ngati ndalama ndikumuwuza zoti usasegule padakale panopa usegule after ndikuti pakadusa nthawi ndikuti nthawi imeneyo iye wapereka ndalama magayi aja akapanga switch ndalama zija ayikamono zima newspaper kenako magayi amene anapeza zoti awazika giya kumapita kunapezeka zoti mzimayi ameneyo after nokuti nthawi ija yakwana aone mu jombo anapeza muli zima newspaper amenemo zimakaroni kali munenso zimasamba zina zake ndati magayi ameneyo awazika ndikuti upanga contact anzake pamenepo afotokozera situation anathamanga polisi ya mankibe pomwepo ameneno anapeza zoti apolisiwo anayimbira anzawo pa road block amene anapeza zoti anagwira madolo amenewo amene maina anali James Yalide amene akuti anali sing'anga ndi nzake amene anali mgalimoto amenewo after ndeti kwasecha pa road block chani anapeza ndi ndalama zimenezo kwamanga obotenga ndi situation ya dolo amenewa zikuoneka ndithudi kuti anapusisidwa madolo ena ake ndi chifukwa chake wakomana ndi zimezi maso china chodabwisa nchona kuti cha ambiriso amene amapanga za business yetu mane akhala akulangizidwa makamaka kuti asanatumize ndalama zimakhala bwino kuti azichita cheki atengeretu kashi popewa zinthu ngati zimenezi mano sili kuziwa zoti chinachitika ndi chani ifa nthawi zambiri panopa maagent usanatumize ndalama amapanga request kaye ndalamazo makamaka ndalama zake zikhala zochuluka amazipanga request awerenga kupanga confirm pamene makhala kutumiza ndalama komana apapasizo zoti chinachitika ndi chani kamwina maluzo omwe akuti ayindapeza moyo wa business pamene mwina maganizo ani motero nthawi zambiri zimene zimachitika zimakhala ngati zimene so unfortunately kaonoti amikire kuti polisi inathamanga ndikumpulumutsa mbali amene otherwise ndikuti malid devils bweza atabusidwa moto kumeneko zomweno ndi zinthu zosakhala bwino so nkhani ndiyona kuti anthu tikamakhala tizisamala kwambiri makamaka mafoni asizinantole ngati amenewa ena amatha kumatumiza mameseji kumene ayi ndalama ija atumizani ku nambala iweyo namba yachilendo munthu yonse umudziwa akuti mutumize ndalama ku namba imeneyo ngati wina wake unapanga naye business pamene ndi asizinantole amene amakhala kuchita zimene so tizikhala ndithudi vigilant pa asizinantole ngati amenewa of course ma authorities ajakhala akunena zonena kuti apeza means yoti apange crackdown mchitidwe amenewo komano zimaonekabe kuti ma authorities amangoyankhula komano kuti akhale serious kuncholinga choti apange crackdown asizinantole ngati amenewa zimaoneka kuti zimakhala zovuta kwambiri pa mchitidwe umenewo unayamba pakanthawi komano akuluakulu zikuoneka kuti amaolekerera omwe afika ngati pamenepa of course ndikuti magayi ngati amenewo kuti apeze access ya masimu kadi chani zimatengeranso connection imene amakhala nayo ndikuti kuchoka kwa anthu amene amapita mwina ngati kundende kuja akapanga supply masimu kadi chifukwa anthu amene amakhala ndi masimu kadi zochuluka kwambiri takhala tikuona ndithu kuti anthu akugwidwa ndi mwina makapanga supply masimu kadi chani zinthu ngati zimenezo zosakhala bwino enewe zimakosana nkhani zake ndimene zikuyendera zosakhala bwino kuti mbali amene wakumana ndi situation ngati imeneyi nkutheka lomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokozani comment section momwe mulemekezanso maganizo anzathu